Arni samai birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Babu Terang atum ahem sokpru along pen ejovet pangthekthekthe atum pen munkri 60 asok ihupi pondet. Kuntel 12 akreng pen inut abangphu Khatkhati raikom sakhi rideng kachingnang. Lahorijan along Karbi Anglong Frontier Welfare Society NGO amahang pathekpon. Longri Kre-2 Sar Habe Amei lapenke Karbi Ser Hongthom Amei atum kechengsi krungsai amei kangnipon. Non birta puthot angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Anglong along ta non abangke lamki lamphong kanghu kanghi sitame nangchomput anlo. Komane aphan ke pangthekthekthe atum pen apran armudet. Komane aphan ke pangthekthekthe atum pen cholangremdet. Komane ahem ke pangthekthekthe atum ludam choksi halak klim somar atum aphan nep ihu pondet pu lamki lamphong sitame non abangke arnivang sitame nangklangbom lapen nangchomput ason nangmandetlo. Laso ajok pensi Karbi Anglong arat atum ta non abangke kedo kedam sitame kephereso lapen kachiri nangsi nangdokoklo. Lapuson thedaksi Uttar Borbil outpost keparlopon Phuloni MAC constituency keparlopon angkang Biswajit Pathar Kamsing Rongphar arong amekar Babu Terang atum penta ningkan esek kechoji aphan sok chubirti ponsi sokpru along chirim ponvet chibi ponvetlo. Bonta Jakong niphai 8 ajo porphai 12 ra minute 30 apor malom pen pangthekthekthe atum pen labangso sokpru along ludam chok pensi labangso sokpru along pen ejovet pensi mun 60 an asok sitame inghupi pondetlo. Labangso sokpru along pangthekthekthe atum pen sok kanghu pon sok en aphan sitame sokpru anghap along amat ta long sitame bitekangkoklo. Babu Terang ahem along keso chelangbom atum ta do. Bonsitame patuve ajo abangke alanglitum sitame mek kejanghet ajok pensi pangthekthekthe atum pen sokpru along pen sok kanghu pon ta thekpon longledetlo. Bonta alanglitum adap amek kephrang ahut abangke gate kanghap heret mate gate phalangno dak sitame thekpon longlo. Lapenke gari tame tovar ebeng an kevan aphansi thekpon longlo. Athe tyre adang kepon ahor sitame thekpon longlo. Lasonsi kedamtang Jangmi achiklo sitame Babu Terang ahem along pen tame hanve sitame inghu pondetlo. Lapen son thakthaksi Thangthang achiklo sitame ejovet along pen sitame hanve jonni sitame ponthudetlo. Lapen non abangke puthot alanglitum kechubirti pon asok asang do-an sitame angton pen ponlaplo. Non Babu Terang atum abangke hemtun isi an kechoji aphan sitame alanglitum kesung dokoklo. Lasi labangso kesung along pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, nominated MAC Dorsing Ronghang atum aphan nangrapvek tha pusi kesung keboidet atum pen choningri pon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. O, neli ahin pen ahoklo, neli hemlo, dak henlo, neli akesa asonlo, kesa lo. Si ahoklo. Tuve ajo gari ta vanbom, si hala dak tovar beng ansi laso alam ansi ton. Si kadokave la tovar condition hala gate kangpu kadokave non asonthotlo. Ke la puru ta hala anghap ta yang lak lu la nangtum theklonglo. Kelong ke don ta son henlo. Si nelitum abangke mo pen mathalo lasi asok abangke barikha isi kechok abang mati nelitum abang 8 ne do kechora. Si 60 mun ne asok kechobilo. Barikha isi kechok tiki aphan dor nangji pusi. Si non abangke bang kanghu atum pulo apot, komat atum ne kanghu abang ta chininelo labangke. Akmen kadokave agom ta long unde. Emek janghet ba bangpi ajadu tong eklem ne emek paprang thekedetlo, arju longdetlo, lasi neli arju longle lake ahoklo. Pensi asok abang pondetlo, avedetlo. Si peningkan isi chok tiki aphan akhoros abangke nelitum kelongji aphan ekdom non ta ingthin thu-et asonlo. Si neli ahin pen angsong deng abang Autonomous Council sorkar ahin pen CEM ahin pen sitame barikha isi koson chok tiki avarsai aphan laso akhoros aphan ke nangparapji aphan ahin pen choningri. Lasi kadokave alam abangke ke neli ta keso ta do non, nelitum saburai no dolang. Hala abangke amek ta ave, akeng ta ketikua, anu ta kangthong. Surun e burun e ason lo labangke. Alang ta lahai tan ke khoros birot do, keso chelang nangji, lahai chelang nangji ta khoros ta thipik. Ke paning sila lo, ala inut mo pen sarpi dolang lo ta pok keso me di. Phuloni hospital alongsi ponlo. Haladak Phuloni Hospital alongsi saline biji pilo. Lasi arnisi thup dak hem ansi van. Lata non ta me-o-e lang. Lasi alangliphan ta non khoros nanglang. Tangka poisa ta dawai daru biji saline ta pinangkok la. Pen neli amat ta lason thak neli ok abang me-o-e. Neli ta keso hi ason do, non ta la iphor ting rare. High pressure do, keso ta do. Lasi. Kadokave mun ko-an lo kanghu pon ke? 60. 60 mun nelitum chothap pen anuman. Ta kelin kali dot la kadi. Lalo. Ta nelitum kebi ahut aporiman anuman la. Te laso aputhak nangli ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council akethe keding atum aphan pi choningri pon? Kechoningri mane neli ahin pen ba laso akhoros abang nangpi asonte, nangrap asonte pulo. Athe Karbi Anglong along abangke itum CM henlo akethe ne. Itum a-government lasi halangtum abangke hem asar bura pasong thaksi. Chehok damlo. Lasi alanglitum nangrap asonte ba nangrap pon nangji pu alamsi choningrilo. La MLA. CM akai aphan aphan. So sok puru along pen sok do-an ta ponpi-etlo. Non theklongji la non le lang ta la anghap ta avedetlo, hina si chekdaklo. Pen te adaprang la neng nangthurlo. Son son jo ne hem ke pulo nanglanglo. Asok ta chebu be la non theklonglo lason thotlo to dak pen ta. Vo ta chochelo, ya ta chochelo la. Pulo an kepon thek abangke nelitum arong abangke non first lo theklong. Cho alom abang ta February achiklo alom hala Terang hem pen pon pusi chethan he. Kadokave ta theklonglo. Sitame la-an anchot jibon pu aningkanvang ningke dak ko-an ne aningkan pen lason theklong le pen lang chonghu chonghi rong arlo ta bana ne bi kangbo tangho, phak kangbo tangho, lahai ta ave. Ata pining pen abangke do. Laso kanghu. Koson ne laso, koson ho akhim dong kethur thurong lo ne. Kanghu dong ke labangso kechejarong lo ne. Amat chu ta bi ta ladak pen thotlo bon ho. February achiklo alom ejon. March achiklo alom. Oh, April achiklo ejon. Late aso jai dokdok. La-an lo nungve ma nungdam aso bi ke aso jai dampo pu ansi keponpilo. Itum pini penap kechoji aphan anta ave. Keso amonit ta do ladak banghini. Akesar amonit kethurun ipin lahai atum aphan. Sitame keso aphan ta rap thek asonte bala sok kangbo pusitame pini sonbak kethe keding atum rap thek ima. Sonsi neli choningrilo rap. Khatkati raikom sakhi atum pen kiri kekruk asai keklem bom apor ahut Dimapur anat pen kevang bom ihum Bolero AS01 MB 8419 aphan semi raikom sakhi atum pen labangso Bolero aphan sa pasangdunlo. Bonta labangso Bolero semi pasangsedetsi kekatji aphan bor-ilo. Labangso Bolero abang semi Bongrung arong anatsi kekatji aphan bor-ilo. Lapuson apor ahut Khatkati raikom sakhi atum ta phlungdunsi Bongrung arong tovar krokthom alongsi pomdampetlo. Labangso Bolero along pen semi raikom sakhi atum pen kurukdunsi kove akreng kuntel chok-an longponlo. Labangso kove akreng keponji aphan ahokpet alo doma pusi driver aphan semi kehang pedoponlo. Bonta driver abang semi paklang thekthedet ajok pensi labangso kove akreng kepon chonghu abangphu semi raikom sakhi rideng cheng nangcheklo. Labangso kove akreng pen kachenangchek abangphu labangke Sahir Uddin Naga Osor pusi pangthekponlo. Bokajan raikom sakhi atum semi labangso Bolero lapen ke kove akreng kepon chonghu aphanta cheparidengponsi sai ronteng pen klemponlo. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Lahorijan PWD asai hem along Together for a Strong Tomorrow pu athepi enponsi rat asai klembangphu Mulen Teron pen japon linsi lapen ari sangho atum cherap chetudun pensi khei dhorom alam chipupe pin pen Karbi Anglong Frontier Welfare Society NGO semi mahang pathekponlo. Labangso NGO mahang pathekpon along maiphu Mulen Teron pensi chepahemphuponlo lapen aluhi aman pen rat asai klembangphu Bisnu Giri, Jagat Bongrung, Manik Singh, Gautam Basti arong asar, Rudhanar Gautam, Ashok Sharma, Sunil Bey lapen ke penang an manpeng kedo kethe kedim ta chetongdun pensi labangso NGO mahang athek along pen semi ardi chepidun. Karbi Anglong Frontier Welfare Society mei chengsi aphrang him kedok ingthanponsi mei pangchengponlo. Adungthu kechetongdun aluhi atum pen semi labangso NGO Karbi Anglong Frontier Welfare Society amahang pathek pon along abangke ning arongpik lapen ning sampiklo. Athe labangso NGO labangke khei lapen dhorom song alam chipu pirpin pensi labangso NGO sitame amahang pathek ponlo. Labangso NGO aphrang kejapon linji aphan maiphu Molen Teron, konchunbang Deben Hanse, dun maiphu Klengsarpo Tisso, Treasurer Biswajit Boinik, Cultural Secretary Suraj Gautam, sai hemchunbang Rakesh Bey lapen ke bidisar Bishnu Giri lapen ke ke-ongdung atum aphan sitame arpu pek ponsi labangso NGO amahang pathek ponlo. Karbi Anglong Frontier Welfare Society amahang pathek arni pen amatsi Karbi Anglong Frontier Welfare Society amaiphu Molen Teron pen japon linsi Lahorijan tovar ariri alongsi pangthir asai deng ponsi mesen me-et pen pachun ponlo. Bokajan pen Jipson Rongpi, Karbi Longri Abirta. PWDIB Lahorijan में, कार्बी आंगलोंग में एक NGO खोला गया है हमारे नेतृत्व में, काफ्स का नाम से है nomenclature, Karbi Anglong Frontier Welfare Society, काफ्स। इसका फाउंडेशन आज हो गया है और इसमें खटखटी, लाहौरीजान और नागालैंड बॉर्डर, दीमापुर बॉर्डर बेल्ट में जितना बोरलेंगरी, छोटोलेंगरी, सिंगिलिंग से लेके जितना है, ये इस इलाका का बुद्धिजीवी लोग, इंटेलेक्चुअल्स लोग, विलेज का हेड्स लोग और प्रोमिनेंट पर्सनालिटीज लोग सब मिलके ये NGO का लॉन्चिंग प्रोग्राम में भाग लिया गया है। हमारा मेंबर्स 500 से अधिक है आज भी लॉन्चिंग के टाइम भी। Main the idea is कि इस NGO को लॉन्च करने का एक आइडिया है जो कि खटखट West Karbi Anglong Dongkamukam Karbi Hemtun along Jakhong niphai sirkep arni longri krehini sarhabe amei lapen ke Karbi Ser Hongthom Amei atum pen kechengsi krungsai amei kangni pon. Bangso krungsai amei along alanglitum pen non malom West Karbi Anglong lapen ke Nagaon dui hoi along kahuri sai aputhak lapen ke non kevangji Karbi Ser Hongthom Amei ningkan isek ameipi non kevangji Chiti niphai ingkoi ra throk lapen ingkoi ra throksi nini apharman paman ponji aputhaksi chingki chethan pado ponlo. Alanglitum pen adui ahoi aphuthak sitame lamrai kedeng pon labangke non kevangji arni longri krehini sarhabe amei atum pen chepatirpi ponsi Voithalangso parai Umrangso adolong along pen sitame longri krehini sarhabe amei atum pen long-e kesom ponji aphan chesik ponlo. Lapen labangso along pen sitame MP, CM, MLA, EM lapen ke Karbi Anglong rat do-an ta kacherap chetudun petji aphan ta pachini pon. Lapen eson abangke non kevangji Karbi Ser Hongthom Amei ningkan isek ameipi non kevangji Chiti niphai ingkoi ra throk lapen ingkoi ra throksi nini apharman ke mesen me-et pen pachun pon thekji aphansi labangso amei along sai chingki chethan pado pon. Labangso amei along Karbi Ser Hongthom Amei amaiphu Monsing Milik, Ambi Borbi, Mensing Teron, Karbi Ser Hongthom Amei konchunbang Rupsing Ingti Kathar, dun amaiphu Chandro Hun Bey, bidisar Longsing Rongpi lapen ke kaprek kaprek manpeng idum ta chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Kedopon alamthe lasonlo. Lasi nelitum Karbi Anglong adang non nan chiri sai alamthe pen ta nelitum eson son ni chingvai ponlo. Lasi nelitum Binpo Habe atum ta, nelitum ta kenangsot akam angdeng an abang ke cherap chetudun nangpo pusi nelitum pini chingvai ponlo. Lasi nelitum adui ahoi along sitame longchong noi ke ponji laso aphuthak sitame nelitum pini chingvai ponlo. Lasi kadokave Karbi Anglong media kelang atum aphan anta neli chiningri. Lasi nelitum Karbi akhei ajutang, Karbi Ser Hongthom lapen longri krehini kadokave aphan sitame Habe Aren do-an nindok Kathar Senior ni kadokave sitame nelitum pini laso kachingvai pon abang ke kevangji arni September chiklo ta nelitum ladak Dongkamukam along ningkan isek ameipi doji alamthe do, lasi laso alamthe ta nelitum chingvai ponlo. Lapen ansi kedamtang Vothatlangso along adui ahoi aphuthak ta penang an chiri sai dolo, laso aphuthak sitame nelitum Karbi Ser Hongthom pen pini chingvai pon lamrai keding pon nangpulo, athe nelitum ta cherap chetudun nangpo pusi kadokave Karbi Anglong kedo-an nelitum kedo barim atum an ke la adui ahoi abang ke thirklong nangji pusi nelitum pini laso cherap chetudun pon nelitum ahin pen ta pusi lamrai ding pon. Pen pusi katida thangthuna. Aphrangsi kardom Karbi akhei atum aphan pajir kardom. Nelitum akemang longri krehini along akemang pon alam abang ke nanglitum anta theklonglo. Adui ahoi along nelitum ke-edam kesomdam kenangkok alam aphuthak ke non ason lamki klangbom titi. Lasi non pini dak Karbi Ser Hongdom klembangphu bangpi lapen Longri Krini Sar Abi Amei ahin pen inut banghini pen chingvailo. Nelitum non Vothatlangso hapu parai Umsero adong pu laso adim along abang ilitum Karbi akhai do-an rong asar pen Riso Basa, pherangke, mekar asar, rong arat pen chelang pensi ba chingrumsi hala Umsero adong along abangsi nelitum long-e e nangji mate e ponpo pusi pini labangso pharman abangphu amei along nelitum paklangpon. Lasi halaso ke-eji arni abang Karbi akhai kedo-an ke nangchetongdunvek nang pusi pini bangso amei along pen nelitum ahin pen nangchiningrilo. Kardom. Labangso aputhak la Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok tin Karbi Anglong aphan pachini ponji. Nelitum la Habe Pinpo ahin pen kapachinidam kangtung abang ke lapulo. Nelitum keklem kedam along abang alanglitum ahin pen mate council kachari abangphu bangphi mate MLA kedo-an atum ta nelitum along nangcherapdun nangpo pusi nelitum ahin pen ke chiningri pon-iklo. Athe la ilitum Karbi Anglong adui ahoi abang ke kapathir nang ke kenangsot, adui ahoi abang kachini kenangsot. Lasi nelitum Ser Hongthom ahin pen ta, Longri Krehini pen ta, laso adui ahoi along abang ke cherap chetodunverpo, lapen ke Karbi Anglong la CEM, EM, MLA atum anta nangdamtang anta nangcherapdunbomlo, lapen non ephrang anta anso-si si nangcherapdunpo pusi nelitum ta ningthelo. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi domi thakme, kardom.